Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi kari ala den sma nanga den grupu nanga san a taki fu doro san wi e kari a nationaal dialoog. A bigi taki di un mus abi nanga makandra. A di fu tu pisi di Granlanti ondrotiri fu presidenti Chandrika Persat Santokhi sa sidon ete, den sa meki san wi e kari wan aksiplan, so bun poti san a tapu papira di mu du ini a di fu tu pisi di libi ete. 25 mei di e kon de, dan den sa pristeri a dokumenti disi gi a libimakandra, so meki a libimakandra sabi tu san o psa. Presidenti Chandrika Persat Santokhi seni kari presidenti fu India fu fisiti Sranan, disi fu di wi e memre taki 150 yari psa Hindustani poti futu fu a fosi leisi dya na ini wi kondre. A bigi misi disi, a presidenti fu India sa de dya na Sranan fu 4 go miti 6 yuni. A no sa de tumsi langa moro, dan Sranan sa abi wan nyun ten laboratorium presi pe sani e ondrosuku, wan praktijkcentrum presi pe wroko e du, nanga wan trainingscentrum presi pe skoro e gi. Ala disi gi prangronman nanga prangron wrokope. Na wan bigi proyekti di den e kari Suriname Agricultural Technical Cooperation Center. Disi sa kon na ini a distrikti Saramacca na Tijgerkreek. Satra di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi ben kan poti a fosi ston fu bow a bigi sani disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.